Nakorsanik kigutillu nakorsaanik amigaateqarneq Qasigiannguani kisimi ajornartorsiutaanngilaq. Nunatsinnimi illoqarfiit marluk kisimik minillugit nakorsassaaleqiffiullutillu kigutit nakorsassaaleqiffiupput. Det er over det. Sumiiffinni tamani ajornartorsiutigaarput. KNR-ip aqagu 60-inngortorsiornissaanut tunngatillugu aallakaatitsinitta naanerani aamma tusagaqarumaarpugut, tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qasigiannguani nakorsassaaleqineq kigutiliusussaaleqinerlu sivitsortumik iliuuseqarfigineqaraluartoq suli ulloq manna tikillugu iluatsinngilaq. Ajornartorsiulli Qasigiannguani kisimi ajornartorsiutaanngilaq. Illoqarfiimmi marluk kisimik nakorsassaaleqiffiunngillat. Qasigiannguani nakorsassaaleqinermik ajornartorsiut kisiartaanngitsoq peqqinnissaqarfimmi aqutsisunut pisortap erseqqissaatigaa. Det er over det. Sumiiffinni tamani ajornartorsiutigaarput. Nakorsat illoqarfinni paarlaakulasarneri avaqqukkuminaatsoq aqutsisoqarfimmi pisortap aamma oqaatigaa. Ajornartorsiut aaqqiiviginiarlugu qitiusumik napparsimmavinni nakorsat illoqarfinnut nakorsaqarfiunngitsunut taartaajartortarput. Det gør vi for eksempel i Paamiut, så tager lægen fra Nuuk ned. Soorlu Paamiuni taamaaliorpugut. Nakorsaq Nuummiit Paamiunukartarpoq uteqqillunilu. Taamatuttaaq nakorsaq Qaqortumiit Narsaliartarpoq. Sapaatip akunnerani marlunniluunniit taartaajartortarluni. Taartaasussap tullia qaammatini pingasuni arfinilinni 12-iluunniit taartaasinnaanissaa neriutaasarpoq. Nakorsassaaleqineq kiisalu kigutiliusussaaleqineq peqqinnissaqarfimmut ilungersortitsivoq. Det er et stort pres for hele Aaqqiigallartarnerit peqqinnissaqarfimmiittunut tamanut ilungersunartorujussuupput. Ilulissat Sisimiullu kisimik peqqinnissaqarfiit nakorsaqarnikkut ajornartorsiorfiunngillat. Illoqarfinni allani sulisussaaleqinerup aaqqiivigiuminaanera nakorsanngortartut immikkut ilinniartitaasarnerannik, tassa aalajangersimasuinnarnik suliaqarsinnaalernerannik peqquteqartoq Malene Maria Nielsen isumaqarpoq. I Danmark bliver de meget mere specialiseret. Altså, Danmarkimi nakorsat aalajangersimasumik suliaqarsinnaaleraluttuinnarput, soorlu assammik pilattaasinnaasut imaluunniit uummat pillugu taamaallaat ilisimasallit. Nakorsaq seeqqunik pilattaasartoq Narsamut nakorsanngortissinnaanngilarput. Taamaattumik nakorsaqarnerup ineriartorneraniit aamma eqqugaaqqavugut. Nunatsinni peqqissaasutut ilinniarlutik naammassisartut ukiumut arfinillit qulit akornanniittut naammangerujussuarput. Nakorsaqarniarnikkullu aaqqiissutissatut takorluugaq tassaavoq. Løsningen er at få lavet nogle gode samarbejder med de danske Danskit napparsimmaveqarfii pitsaasunik suleqatigiinnermut isumaqatigiissusiorfigisariaqarpagut, piffissaq qaninnerusoq isigalugu taama aaqqiissuteqartoqarsinnaavoq, siunissarli ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu Skandinavia avaqqullugu sulisussarsiorsinnaanissaq misissuiffigisariaqarparput. Nakorsat, tikigissaasut, pillorissaasut, peqqissaasut, sundhedsassistentillu peqqinnissaqarfimmit amigaatigineqarput. Allarluinnarmullu. ICC-p Ilulissani ukiut sisamat qaangiuppata tulliani ataatsimeersuarnissaa Alaskami oqqiarfimmi ataatsimeersuarnerup ippassaq unnukkut naammassineqarnerani aalajangerneqarpoq. Ataatsimeersuarnerup tullia nunatsinni aaqqissuunneqarnissaa nunatsinni kommunit pingasut unammissutigaat. Tassanilu Avannaata Kommuniata borgmesteria Palle Jeremiassen ajugaavoq. Palle Jeremiassen ICC-p Ilulissani ataatsimeersuartussanngornera nuannaarutigalugu, qujamasuutigalugu KNR-imut oqarpoq. Ataatsimeersuarnissarlu iluatsilluarniassammat kommunit tamaat ilanngutitinneqassasoq ilanngullugu oqarluni. ICC-p siulersuisortaavisa qanimut suleqatiginnissai Palle Jeremiassenip oqqiarfimmi ataatsimeersuarnermi oqalugiarnermini neriorsuutigaa. Borgmesterillu kommunimi ataatsimeersuartoqartussanngornera nuannaarutigaa. Misigissutikkut assut qisuariarpunga aamma nuannaarpunga, aamma tulluusimaarpunga, taama suliama annertutigisumik aaqqissuissatta tiguneqarluni toqqarneqaratta. Taanna Suliassatut pissanganartut aamma nuannersutullu tiguara aamma ICC suleqatigalugu aaqqissuussineq pitsaanerpaamik iluatsinnissaata kivinniarnissaalu siunertaralugu suleqatigiilluta ingerlatissagipput. ICC Ilulissani 2022-mi 14-issaanik ataatsimeersuassaaq. Tele-Posti 4G-mut attavilersuinini aallarteruttorpaa. Suleqatigiimmi marluk nunatsinni illoqarfinni nunaqarfinnilu tamani mobilinut antennit nutaanerpaat ikissinnaajummallugit ulapittut Tele-Postip Facebookikkut quppernermini allaaseraa. Suleqatigiit aasaq manna silarlummik eqqugaasaraluarlutik antenneqarfinnit 119-iusunit 30 suliareersimalerpaat. Paamiut mobilinut attaveqaammut 4G-mut sukkasuumut ippassaq attavinippoq, Kangaatsiallu 4G-mut attaveqalernissaa qanittukkut naatsorsuutigineqartoq Tele-Post allappoq. 4G-mik attavilersuinerit sumut killinneri Tele-Postip nittartagaani telepost.gl-imi malinnaavigineqarsinnaapput. Ja, jeg synes, at have Martin her sammen med Laila Friis Salling Martin Møllerilu ukioq OL-imut peqataammata kalaallit malinnaarpugut, ukiamullu aamma malinnaaqqittussanngorpugut. Laila Friis Sallingimi TV2 aliikkutassiatut aallakaatittagaani Vild med Dansimi peqataasussanngorpoq. Tamanna TV2 nittartakkamini allaaseraa. 33-nik ukiulik Laila Friis Salling freestylemik sisorarnermi OL-ertoqarnerani peqataavoq Qeqertarsuarmilu peroriartorluni. Raatiumik tusarnaarujoorneq annerusumik minnerusumilluunniit amerlanerpaasugut nalunngilarput. KNR Raatiulu pisortatigoortumik pilersinneqarneraniit aqagu ukiuni 60-inngortorsiussaaq. KNR-imi ukiuni 42-nngulersuni sulisoq Niels Pavia Lynge KNR Raatiup illorsuatoqaanukaqatigaarput. Radioteateri. Maanna aallakaatissavarput Qullilerfik. Qamani illorsuarmi, tassa KNR Raatiup pisortatigoortumik illorsuani siullermi tusarnaagassiat soorlu qannatut ittut ukiut 60-it matuma siorna immiunneqarsimapput. Aa, imi qalaleqqa ajoqi kaffisoqatiginiannga. Aa, kaffisussaal nuliama utaqqivaanga. Aqagulu ulloq tassaavoq KNR Raatiup ukiunik 60-inngortorsiorfissaa. Taava aakanna raatiu inersua. Niels Pavia Lynge 1976-imi teknikeritut ilinniartuutilluni KNR-imi sulilerpoq. Raatiukkullu aallakaatitassiortarsimasorpassuit suleqatigisarsimavai. Mattulluta ajoqusersorneqaratta ulloq naasarlugit reportageliortarpugut immaqaluunniit hørespililiortarluta. Puiunaatsorujussuupput inuit peqqissaarlutik suliat kisiat eqqarsaatigalugu tusarnaagassiortut suleqatigalugit. Tamatta nalunngilarput qatanngutigiinniat ajoqersuutaat. Massakkut teknikkikkut atortorissaarutit modernioqisut 70-ikkut naajartulerneranni sinnattuinnaasimapput. Teknikerimmi taamani namminneq tamarmik qiuuteqartariaqartarsimapput. Arlaannik oqarluttoqarsimapput. Tassa qiuutit taakku atoriarlugit porneq qiorlugu taavalu nipitillugu. Taava kukkunertaa eqqaamik igillugu. Taamaasillugu tassa atuffassisoq kukkuneqanngitsumik atuarsinnaasarpoq. Taavalu båndmaskine angallattakka pisiarineqarsimapput ilanngullugit. Niels Paviap KNR-imi sulinermini suleqatigisimasarpassuisa ilagaat raatiukkut aallakaatitassiortarsimasut ilaat Peter Hammeken. Tikilluaritsi. Taanna 70-ikkut naajartulerneranni Upernavimmut immiussiartortoq Niels Paviap angalaqatigisimavaa. Upernaviullu innuttai tamarluinnangajammik tikilluaqqusiartorsimapput. Raatiumi tusaamasartik immiussiartorluni tikittoq. Inuttaa ilassiartorlugu, kutaariartorlugu takkussuuttut. Misigisaq taanna alutornarluni eqqumiilaarpoq kisianni aamma nuannerluni. Illillu qujanaq. Neriuppunga paaseqatigiinnerulerumaartugut. Auf Wiedersehen. KNR Radiop ukiuni 60-inngortorsiorneranut atatillugu raatiukkut aallakaatitassiat marluk sapaatip akunnerata naanerani tusarnaarneqarsinnaasapput aamma nalliuttorsiorneq malunnartinniarlugu Katuamiit oktobarip 27-ani aallakaatitsisoqassaaq. Silassamik ilimasaarut naggasiutigeriartigu. Qaanaami nuiassaaq seqinnilertarlunilu sisamat arfineq-pingasullu akornanni kiassalluni. Upernavimmi Qeqertarsuarmilu seqinnilertanngikkuni seqinnissaaq tallimat qulillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kitaata sinnerani nuianerussaaq kujasinnerusortaani putsilertarsinnaalluni. Tallimat 12-illu akornanni kiassaaq. Kujataani nuiassaaq ullullu aallartinnerani siallilertarsinnaalluni. Aamma putsilertarsinnaasaaq. Sumiiffiit ilaanni kangisimmik anorsarissisarsinnaasaaq. Tallimat arfineq-pingasullu akornanni kiassalluni. Tasiilami nuiallunilu putsileqqaarsinnaalluni ullup ingerlanerani seqinnilertarsinnaasaaq sisamat qulillu akornanni kiassalluni. Kiisalu Illoqqortoormiini seqinnilertarsinnaasaaq pingasut arfineq-marlullu akornanni kiassangatinneqarluni. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani Qanoruumi kingullermi saqqummiussinnaasagut. Sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.